Cyfle fyma i Louis Robles. Robles ar Caerdydd. Oddi ar y trawst. Wel, nath Alex Lang ddim symud. Louis Robles efo'r ergyd. Oddi ar y trawst ag allan. A dyna'r agosad da ni wedi dod hyd yma. Chwarter awr ar y cloc. Dihangfa fanna i'r myfyrwyr. Tom Price yn mynebu Robles. Robles dod i mewn. Ar ei droed de. Ceisir i ddau Mwandwe. Mwandwe cadw meddiant yn ôl at George Hughes. Sears, bel i mewn. Oddi ar pen Cadwaladr a dros y trawst. Wel, Drenewydd oedd yn agos i sgorio. Dwywaith yn y 2 funud dwytha. Syfryd gan Joe Evans, rhyddhau. Kyle McCarthy cyfle am greisiad, dod i mewn yn isal. Ac yr ergyd gan Lewis Rees, modfeddi heibio'r postyn. Cyd chwarae dda gan Met i lawr y chwith. Kyle McCarthy, yr bel isal i mewn. Ac Lewis Rees a'i ben yn ei ddwylo, yn gwybod o hwnna'n agos. Wycheli. Gig hir. Gwaith da gan Mwandwe, rheoli, ac yn troi, ac yn ryddhau. Robles, heibio i Alex Lang yn gwaith arwrol gan CJ Craven. Yn ôl i adfer y sefyllfa i Met. Gwaith rhagorol gan Mwandwe yn rheoli ac yn rhyddhau Robles. Robles heibio i Lang, ond Craven oedd yna. Wycheli, mynd tuag at Mwandwe. Yr ôl beniad tuag at Ismael, Lang. Oddi ar ei llinell, ond methu casglu. Nôl mae'n dod i Rob Evans, gyffyrddiad braidd yn drwm. Cowens yn ergydio, a Lang ar draws i wneud yr arbediad. Wel i gamgymeriad o. Nath arwain at y cyfle i Cowens. Ergyd Cowens mynd am gornel isa rwyd, ond gyffyrddus yn y diwadd i Alex Lang. Callum Roberts. Roberts yn mynd yn hir tuag at Robles, pas hyfryd. Robles, a draws y canol at Mwandwe. Ac efo 3 munud ar y cloc o'r ail hannar, mae ffwmpa Mwandwe wedi roed y Drenewydd ar y blaen. Y bas hir yn rhyddhau Robles. Robles a'r bel i mewn i'r canol, a Mwandwe a'i gol gynta'r tymor. Cowens. Mynd yn fyr at Ismael. Tu mewn i'r canol. Bel disgyn i George Hughes, ond yn cael ei chlirio. Y Drenewydd yn gwyddi am gico'r smotyn, ond mel dyfarnwr llycyd i le hefo'r penderfyniad. Cyfle rwan i Drenewydd wrth ymosod, ond oedd hwnna yn tacl ffyrnig iawn gan Joe Evans, a mae ffwmpa Mwandwe wedi teimlo hwnna. Yr ddau yn aros i lawr. Y ddau yn ymwneud i mewn yn galad. Evans yn ennill y bel. Ffwmpa Mwandwe yn cerdded oddi ar y cae. Mewn dipyn o boen. Sgoriwr yr unig gol o'r gêm pnawn 'ma hyd yma. Wedi derbyn dipyn o glec. Robles, Ismael. Allan at Roberts. Mewn mae'n dod gan Callum Roberts. Tuag at Dominic Smith. A mae Dominic Smith wedi dyblu mantais y Drenewydd. Ac efo chydig llai na hanner awr o'r ail hanner wedi chwarae. A'i dyna'r gol sydd yn sicrhau triphwynt i'r tîm cartra. Gwaith da gan Dominic Smith. Smith ceisio rhyddhau. Jason Oswell yn gweld Alex Lang oddi ar ei llinell, ond cymryd yr ergyd yn sydyn. Lang ar draws y gol, ond yn ffodus i'r golwr. Mi ath y bel o'r ochr anghywir o'r postyn.